Kemudian menyangkut dengan wirid nyoe, wirid dari kitab Khulasah Madad nyoe memang geuawali dengan doa bangun tidur. Nanti baca keudroe mantong, doa bangun tidur, panyang man doa jih. Nyang kira-kira adik-adik nyang hafai, berarti peuduek nyoe bak ulèe éh. Nyoe baroe kon peuduek HP bak ulèe éh, ban jaga langsung buka HP kalon peue na WhatsApp peue hana, peue na ureueng komentar status peue hana, uroe nyoe peuduek Khulasah Madad bak ulèe éh, meunan jaga teungeut baca ju doa, doa istiqad minan naum, doa bangun tidur. Baca ju doa, ha, lheueh habéh doa nyoe, jak tueng udhu, nyoe na watèe tabeudôh gohlom suboh, tahajud. Nyoe ka suboh, tahajud lé. Nyoe gohlom suboh, tahajud. Habéh tahajud lagèe biasa, usahakan bèk dua rakaat that pih, beuna meupeuet rakaat paleng kureueng tahajud. Nyoe dua rakaat nyoe kira tahajud ureueng ban. Nah, usahakan le anjuran masyayikh-masyayikh dum tahajud nyoe paleng kureueng peuet lah, bèk sampai dua that. Habéh tahajud baca doa, pat lam doa nyoe ka meutuléh, Allahu Akbar 10 go, alhamdulillah 10 go, subhanallah bihamdi 10 go sampai habéh. Nyan sampai habéh blah di doa, nyan baru seumayang witir. Nyan hana lôn baca lé, lôn baca keudroe. Ha? Seumayang witir, habéh seumayang witir baca subhanal malikil quddus lhèe go, nyan baca doa nyang meutuléh inoe, baca ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 40 go. Nyan peue fadilah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nyang phon that kheun Nabi Yunus. Watèe saat Nabi Yunus diuet lé eungkôt ié, tinggai lam pruet ié Nabi Yunus di bawah dasar laôt lam keuadaan susah luar biasa. Sehingga ngon geubaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin," Allah takdirkan Nabi Yunus dimuntah lé eungkôt sehingga gobnyan keuluar lom u darat. Susah-susah droen geujak jok lé ureueng chik keunoe dayah mantong i donya, kon lam pruet laôt. Susah that tinggai dayah mantong i donya, mantong i darat. Susah Nabi Yunus lam pruet laôt, lam pruet eungkôt. Lam pruet eungkôt, i dalam laôt jih lom. Tapi ngon geubaca la ilaha illa anta nyoe gadôh keususahan. Maka meunyoe na ureueng tanyong kiban cara tapeugadôh meuawoe, kiban cara tapeugadôh susah. Baca nyoe 40 go, tapi baca lheueh witir. Dia otomatis payah beudôh lam suboh. Payah beudôh lam suboh, lheueh witir baca 40 go, insya Allah meunyoe neumuwazabah, neubaca segala rutin, Allah geupeugadôh keususahan droen. Dan tatôb dengan fi kulli lahzatin abada adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatik. Nyan habéh nyan meunyoe gohlom suboh baca Asmaul Husna. Asmaul Husna inoe beda lagèe lam Dalail, beda cara baca jih. Ha, Asmaul Husna sama. Nyoe lam Dalail kan tabaca meirama na jalla jalla lé di tambahan, meunyoe nyoe hana baca nyan. Asmaul Husna nyoe dalam amalan para habaib, jeuet baca yoh gohlom suboh lheueh witir, atau neupeupadu deungon ratib atas. Ratib atas biasa geubaca lheueh isya atau lheueh maghrib, neupeupadu ngon Asmaul Husna jeuet. Baca Asmaul Husna, nyan baca ratibul atas. Atau meunyoe neubaca ratibul haddad, baca Yasin, nyan baca ngon ratibul haddad. Nyang biasa geupraktek lé ureueng nyan lagèe nyan. Jadi meunyoe neubaca ratibul atas, neupeupadu, neutamah ngon Asmaul Husna. Tapi walau geutuléh inoe bak wirid yoh gohlom suboh, wirid lheueh witir, hana meusti lheueh witir neubaca, neubaca malam meusti neupeupadu ngon ratib atas, silakan, hana masalah. Watèe baca Asmaul Husna lagèe meutuléh inoe ju, bismillahirrahmanirrahim phon, nyan lôb ju sampai blah rot deh, watèe trôk bak ya Allah, ya Allah, ya Allah, nyan sira leueng jaroe peuhazir lam até neuniet peue nyang hajat droen. Muphom? Inoe keunan tuléh, "Ya Allah, mi'atai marah," 200 go. Geupeugah Ayub, yukarrir, diulang-ulang, "Ya Allah," 200 go atau leubeh le atau leubeh dit. Ha, jeuet 300, jeuet 400, jeuet 100 deh. Ha. Watèe saat neukheun, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah," neuhazirkan lam até droen peue hajat droen. Peue atra nyang hajat, maséng-maséng na lam até droe, na payah peugah. Pokok jih saat neukheun, "Ya Allah, ya Allah," neupeuhazir lam até hajat droen. Ha. Nyan ban ka abéh neukheun, "Ya Allah," nyan 100 go, atau 200 go, atau 300 go, bebe nyang neukheun. Nyan baru sambong Asmaul Husna ukeue nyan, "Ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin," sampai abéh blah rot deh. Nyan baca doa nyang geutuléh inoe, sampai abéh doa. Kemudian dalam Khulasah Madad nyoe na nazam ataupun kasidah-kasidah basa Arab nyang geutuléh, nyang kasidah nyoe sengaja geutuléh lam wirid yoh gohlom suboh supaya untuk menghilangkan perasaan ngantuk. Ureuëng kan biasa menjelang suboh teungeut. Jadi maka geutuléh wirid lam bentuk kasidah, lagu. Nyang lagu nyoe nyang tuléh kon peureuté penyanyi-penyanyi lawét nyoe. Nyang tuléh lagu nyoe waliullah. Lagée contoh kasidah pertama, "Ilahi nas'aluk bismil a'zam wa jahil Mustafa farrij alaina." Nyang tuléh Imam Abi Bakar bin Abdullah Al-Aidarus. Imam Abi Bakar bin Abdullah Al-Aidarus nyoe salah sidroe waliullah di Tarim, nyang gobnyan udeb bak akhé abad ke-9, dan gobnyan cuco daripada Faqih Muqaddam Sani. Faqih Muqaddam Sani Abdurrahman nan gobnyan, na aneuk Abdullah Al-Aidarus. Abdullah Al-Aidarus nyoe na aneuk lé Abi Bakar. Jadi, cuco, cicit kon cuco, cicit daripada Faqih Muqaddam Sani. Dan gobnyan punya saboh keulebihan, karamah gobnyan pernah geupeuudeb ureuëng maté. Na salah sidroe ngon gobnyan, wali kota di daerah Hadramaut, meuninggai peurumoh. Karena brat that seudih, ka lheueh geunaseuhat, hana mampu cit geuhilangkan keuseudihan gobnyan karena meuninggai peurumoh. Sehingga geuyue beudôh keulayi lé Habib nyang tuléh syair nyoe. Udeb, tapi sigoe lagée keujadian, ureuëng maté ukeue nyan hana udeb lé. Ha. Dan salah saboh karamah gobnyan, gobnyan lheueh meuninggai ayah geuh, yaitu Abdullah Al-Aidarus, gobnyan hijrah u daerah Aden, Aden atau San'a. Trok u Aden, gobnyan han ibi tamong lé warga inan. Dikheun lé warga inan, "Inoe nyoe ureuëng-ureuëng keuramat nyoe, ureuëng-ureuëng waliullah keuramat inoe, droen peue atra na keuramat. Nyoe na keuramat jeuet piôh gampông kamoe, nyang hana, han jeuet piôh." Lakée bak Allah, beu itreun ujeuen dari ie susu. Itreun ujeuen dari ie susu, itreun ujeuen. Nyan barô ibi tinggai gobnyan inan sampai gobnyan digelar Imam Aden. Imam Aden karena kuburan gobnyan na di Aden, nyan nyang peunulis kasidah nyoe. Jadi keu ureuëng biasa, keu Rafli Kande tuléh nyoe, di bentet beu-ôn bak neubaca. Nyoe kasidah nyang tuléh nyoe kasidah para wali. Meunyoe neukalon arti nyoe luar biasa arti jih dan sangat tersentuh. Mungkin meunyoe neukalon arti jih neubloe Khulasah Madad nyang na terjemahan nasyid atau versi Indonesia. Ha, nyoe syair munajah kheun, munajah tanyoe ngon Allah. Ka tabaca beukhusyuk. Dan peue mantong neubaca wirid dalam Khulasah Madad nyoe harus neuhusnudzan dan neuiktikeuet beuna keuyakinan. Sebab man lam ya'taqid lam yantafi'. Ureuëng nyang hana memiliki iktikad keyakinan, la yantafi', tidak akan mengambil manfaat. Han manfaat neubaca wirid meunyoe droen hana punya iktikeuet bahwa peue nyang geutuléh lam ata nyoe adalah terbaik dan nyoe ata gét, wirid-wirid gét nyang geutuléh lé para wali-wali Allah. Ha kan, nyan gambaran secara umum mantong. Hana meujelaskan detail labeh han sép watée. Kabeh nyang mantong na watée gohlom azan suboh, baca ju syair ukeue nyan lom. Syair ukeue nyan lom hana lôn jeulaih lé saboh-saboh. Baca sampai habéh syair laju, enteuk kabeh keudeh bak lumboi. U lumboi 28. 28, lumboi 29. 29 na syair Ya Umdati, Ya Uddati. Nyan syair talakée bak Allah beugeubri keumudahan cit, geupeuleupah tanyoe daripada segala kesempitan. Nyan mina watée tabaca, meunyoe ka azan suboh hana payah baca lé. Sebab meunyoe lheueh azan ka na wirid laén lom jih lam Khulasah Madad nyoe lagée nyan. Meuseu droeneuh jaga watée ka azan, nyan berarti tahajud ka tinggai, witir ka tinggai, wirid lheueh tahajud tinggai, wirid lheueh witir tinggai, droeneuh fokus lheueh neujaweueb azan, baca doa Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah sampai habéh, baca aju wirid khusus lheueh azan, antara azan suboh ngon seumayang suboh na wirid khusus subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 goe. Ha, jadi tergantung ina hat jaga ni. Ha, meunyoe droeneuh yakin kan beudôh bak awai. Jadi han item jaga awai, kadang hék that malam. Nyang berarti nyoe jaga ka suboh, bék lé baca wirid gohlom suboh. Fokus ju keu wirid lheueh suboh. Nyoe cara baca Ya Umdati sampai habéh. Ha, biasa meunyoe para habaib tabaca geubeuet jaroe. Ya Umdati, ya Uddati, ya Munqidhi min syiddati, wajjahtu laka wijhati, ajil bi ghausi ya azim. Ya Allah, wa sakhiril asbaba, wa dhallilis si'aba, waftah lanal abwaba. Iban? Bin nasrika ya karim, ya Allah. Warudda kaidal kaidi, bak warudda geuyue gom jaroe. Karena nyan untuk tulak. Kok ini ingat mantong, Ya Umdati nyan dua boh bait leueng jaroe, saboh bait terakhir gom jaroe. Warudda kaidal kaidi. Nyang gom jaroe. Ti ulang lom, Ya Umdati, Ya Umdati. Ha, kamoe cara amal kan. Nyang kira ragu neukode ju, meunyoe na Khulasah Madad, na pensil kode ju. Ha. Gamba ju jaroe meubalek na, na. Okey, ju gom. Alian istighfar, nyoe meunyoe gohlom azan. Istighfar, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al hayyul qayyum alladzi la yamut wa atubu ilaihi rabbighfirli, 27 goe. Ha. Nyan salah saboh fadilah jih untuk menghilangkan segala hal yang berbahaya, istighfar. Hana neupeugah lam hadis lé Nabi, barang gasoe di istighfar, di mulazamah, Allah akan geukeuluwarkan jih daripada segala perkara yang sempit dan geupeugadôh segala kesusahan dan geubri rezeki daripada tempat yang hana tasangka-sangka. Ha, nyan istighfar keu ureuëng laén, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, 27 goe. Karena lam Khulasah Madad nyoe kon geuyue meudoa keu droe tok, beuna meudoa keu gob. Karena lam hadis-hadis, salah saboh sebab mendapat rahmat dan doa dari malaikat keu geutanyoe, tanyoe tameudoa keu ureuëng laén. Leubeh keu droe sagai, keu gob tuwoe teuh. Maka inoe na beda ngon tarekat laén, ladôm tarekat kan istighfar keu droe sagai. Nyoe na istighfar keu ureuëng laén, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat, 27 goe cit. Nyoe likot bunoe keu droe, nyoe keu gob tameudoa. Ha, nyan baru geutuléh doa keluar rumah. Pakon teulat that doa keluar rumah? Karena witir dan tahajud nyan lam fikih geugalakkan peubuet di rumoh, kon i masjid. Peubuet di rumoh ngon keuluwarga, watée ka azan baru tateubiet tajak meuseujid jamaah. Ha, di, maka doa teubiet rumoh, ya, inoe baru geutuléh. Hana geutuléh bak phon. Ha, muphom kan? Ha, okey. Penting penasaran, bahkan telah that tuléh. Kan? Ha, nyan baru empat zikir antara azan fajar dan sembahyang. Yang subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, nyoe khusus azan suboh. Lheueh azan suboh baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah 100 goe, nyan tôb deungon fi kulli lahzatin abadan, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy midada kalimati. Nyan sembahyang sunat fajar. Sunat fajar bék neutinggai, kecuali meunyoe neubeudôh ka poh 6, nyan bék neukarat lé nyang sunat. Itu wajéb ka iteubiet u luwa watée. Nyang sembahyang neubeudôh suboh mantong panyang watée, sembahyang sunat fajar bék neutinggai. Sunat fajar nyan keuh sunat qabliyah suboh. Karena geupeugah Nabi lam hadis, "Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat fajar lebih baik daripada dunia dan isinya. Artinya, donya dan isi donya nyoe meunyoe geupeugét bandingan deungon dua boh rakaat sembahyang fajar tanyoe, mantong leubeh gét nyan di sisi Allah, kon di sisi manusia. Maka bék tinggai sembahyang sunat fajar. Nyoe baca doa lé sembahyang sunat fajar. Baca doa na dua boh, dua ôn deh, lôb udeh dua ôn, halaman 46. Nyan baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta." Nyan baca 40 goe. Nyan fadilah jih, "Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta," baca jih antara azan deungon iqamat suboh. Gohlom iqamat baca nyan 40 goe. Peue fadilah jih? Untuk sabat iman. Geubri keukokohan iman. Gara-gara bu saboh bungkôh nyoe tatem teubiet dari Islam. Ha, mangat geubri kong iman nyoe. Walaupun penderitaan taalami, tetap iman han gadôh. Nyan fadilah jih baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta" 40 goe. Nyan meunyoe mantong watée tamah nyang iyup nyan 18 goe, lheueh nyan baru sembahyang qamat. Yoh gohlom qamat na wirid nyang na meutuléh lam hadis, gohlom qamat. Pertama baca subhanallah 10 goe, la ilaha illallah 10 goe, alhamdulillah 10 goe, Allahu akbar 10 goe, astagfirullah 10 goe. Nyang geupeugah Nabi lam hadis, barang gasoe baca subhanallah 10 goe gohlom sembahyang, gohlom iqamat, nyan subhanallah nyan keu lôn kheun Allah. Barang gasoe baca la ilaha illallah, nyan la ilaha illallah nyan keu lôn. Barang gasoe baca alhamdulillah, nyan alhamdulillah nyan keu lôn. Barang gasoe baca Allahu akbar, nyan Allahu akbar nyan keu lôn. Barang gasoe baca astagfirullah, ka lôn peuampon bina dosa jih. Nyan meunan neupeugah lam hadis lé Nabi. Di saat tanyoe tabeudôh tatamong lam sembahyang, watée lheueh qamat, tanyoe lam keuadaan meunyoe Allah geuteurimong peue nyang tabaca bunoe, tanyoe lam keuadaan ka beureuséh daripada dosa. Nyan sembahyang nyang menghasilkan khusyuk. Bék ban tawoe teumpat ban dosa, tanyoe beu lé tamupat, tanyoe beu lé tapeugah keu gob, tanyoe beu lé tadengki gob, ka tasembahyang, bak jih tem khusyuk. Maka geuajarkan wirid-wirid pembersihan dari dosa yoh gohlom tasembahyang keuh baca tasa'ion. Subhanallah, la ilaha illallah. Di cara neuingat mangat mudah. Nyoe droen biasa neubaca wirid di sembahyang, subhanallah, alhamdulillah ngon Allahu akbar. Di cara neuingat meunoe, artinya subhanallah, yoh gohlom alhamdulillah, tamah la ilaha illallah. Ini alhamdulillah, Allahu akbar lagée biasa, tamah astagfirullah bak akhé. Kan hék bak ingat. Subhanallah, subhanallah 10 goe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 10 goe. Nah, alhamdulillah, Allahu akbar, astagfirullah 10 goe. Nyang neutem tamah ayat kursi sigoe teuk, nyang hana, hana peue. Nah, hana mandum hana peue pih jeuet. Ka lheueh seumayang, habéh seumayang lheueh saleuem kanan saleuem kiri, istighfar lhèe goe. Nyoe mandum seumayang beurlaku, seumayang suboh, maghrib, isya, luhur dan asar. Nyan baca Allahumma anta salam sampai habéh di blah rot deh. Ha, watèe ka habéh bak fi kulli lahzatin abada adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Ha, ka na meutuléh yub. Ha, yub meuhalôh cut lisan. Wa yazid ba'da salatil fajar wal maghrib qabla an yasnai rijlaihi. Menambah oleh seseorang sesudah sembahyang suboh dan sembahyang maghrib, yôh gohlom meurobah atau melipat dua gaki. Gaki mantong posisi duek tahiyat akhé, bèk robah, nyan syarat. Malah meunyoe lam hadis, qabla an yasna wa qabla an yatakallama. Yôh gohlom tarobah posisi duek tahiyat akhé dan yôh gohlom tamarit ngon manusia. Meunyoe ka lheueh tamarit pakri, meurumpok pahala tapi fadilah hana. Ha. Nyoe peureulèe beumeurumpok fadilah, syarat jih gohlom robah posisi duduk dan gohlom marit ngon manusia. Nyan khusus lheueh suboh ngon lheueh maghrib. Nyang lhèe boh teuk hana. Tapi nyang likot bunoe na mandum. Ha, nyoe khusus lheueh suboh ngon lheueh maghrib, peue atra itamah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 goe baca. Nyang khusus maghrib ngon suboh. Aneuk watèe ka trok 10 goe, meunyoe suboh tamah wa ilaihin nusyur, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Meunyoe seupôt maghrib tamah wa ilaihil masir. Ha, nyang beda sagai. Misal meunyoe ureueng dayah hana perhatian mandum wa ilaihil masir. Padahai beda. Meunyoe suboh wa ilaihil masir geutôb. Watèe lheueh 10 goe bunoe. Meunyoe maghrib wa ilaihil, oh, balik. Meunyoe suboh wa ilaihin nusyur, meunyoe seupôt wa ilaihil masir. Nyan baru wala haula wala quwata illa billah. Ka habéh nyan. Nyan baru tamah ata nyang ateueh. Nyoe ata nyang ateueh nyoe man limong boh sembahyang berlaku. Subhana man ta'azzaza bil azamah, nan tamah ayat kursi. Nyan baru baca tasbih, tahmid dan takbir. Nyoe droeneuh meukarat that, ha, nyan lôn peugah wirid beu bacut. Nyoe droeneuh meukarat that, panyang that lagèe nyan wirid. Nyang bèk sagai tinggai istighfar lhèe goe. Nyan neupeugrôp laju keudeh bak Allahumma anta salam, minka salam, Allahumma mani alima ataita. Habéh nyan neupeugrôp ju bak ayat kursi. Habéh ayat kursi neupeugrôp ju bak tasbih, tahmid, takbir, lam doa ala kadar, ka selesai. Ha, nyan wirid paleng beu. Ha, nyang bèk hana bacut. Ha, pakon geubaca ayat kursi, karena lam hadis-hadis lé beuh Nabi, ureueng nyang mulazamah baca ayat kursi lheueh seumayang fardu, tidak ada di antara jih dan syurga kecuali kematian. Arti jih peunghalang tanyoe tamong syurga keu maté sagai. Meunyoe maté, berarti langsung tanyoe hana peunghalang lé syurga. Nyan tapi harôh mulazamah. Dan ayat kursi nyoe le that fadilah, tabaca gohlom taéh, nyoe tanyoe han ganggu lé syaitan. Karena meuseuring tabaca, tawoe u rumoh jeuet keu ulfah, makna ulfah jeuet keu meurasa mesra hubungan antara isi rumah, suami ngon istri, suami, ayah ngon anak, mertua ngon menantu. Nyang baca ayat kursi, surah Ikhlas lhèe goe, ayat kursi sigoe. Setiap tamong dan teubiet rumoh. Nyang meuseue lagèe nyoe, neuwoe u rumoh, teuh hana rumoh nyang na kama, teutama ngon lam kama. Trok lam kama baca surah Ikhlas lhèe goe, ayat kursi sigoe. Nyang fadilah jih supaya lam kama teuh hana beungèh-beungèh, gèt sabe. Rumoh tangga lagèe nyan cit. Nyan le that fadilah ayat kursi. Nyan baru baca tasbih. Ha, baca tasbih, baca doa. Nyan ka habéh doa, gohlom selesai meunyoe amalan wirid inoe. Habéh baca doa, na wirid lom, "Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih," nyan lhèe goe. Nyan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, nyan peuet goe. Nyan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, nyan peuet goe. Nyan nan teupeu fadilah jih. Ha, nyan lôn peugah jih bacut, mangat muphom. Meunyoe tabaca la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilaha wahida wa rabban syahida, wa nahnu lahu muslimun, peuet goe setiap lheueh seumayang fardu, nyan fadilah jih na lôn kalon lam kitab geupeugah, maka jembatan Sirat yang panjangnya bisa ribuan tahun jarak tempuh, Allah singkatkan dalam bentuk 4 zira atau 2 meter. Nyan fadilah jih. Fadilah baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, peuet goe lheueh seumayang fardu meulimong boh watèe. Maka geutuléh inoe. Ngi lôn peugah bunoe, ubena wirid-wirid nyang utama, nyang rayeuk-rayeuk fadilah, geupeusaho mandum lam kitab nyoe. Ha, ka nyan. Nyan baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nyang baca peuet goe setiap lheueh seumayang fardu, nyan peue fadilah jih? Geupeugah lé Abu Hasan Asy-Syadzili nyang riwayat daripada Nabi, fadilah jih tabaca zikir nyan seubandeng lagée 72.000 goe tahlil. Karena nafah manusia seuhari 24.000 nafah. Keudipan mata 48.000. Keudipan mata 48.000, nafah 24.000. Total 72.000. Ha, ti tabaca nyoe peuet goe, sama lagée tabaca 72.000. Sabab dia takheun, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhah," lam setiap keudipan, "wa nafasin," lam setiap nafah. Man siuroe na 24.000 goe nafah? Siuroe na 48.000 goe keudipan. Ha, maka fadilah jih luar biasa. Makanya hanjeuet tinggai. Habéh nyan baru tôb ngon la ilaha illallah, Allahu akbar peuet goe, la haula wala quwata sampai habéh. Nyan nyoe khusus wirid Maghrib dan Suboh lom. Allahumma ajirna minan nar. Nyoe Suboh ngon Maghrib sagai. Allahumma ajirna minan nar, tujoh goe, nyan tôb ju sampai habéh. Hal nyan blah rot deh, leumboi 52 khusus wirid 'oh lheueh Suboh dan Asar. Nyoe 'oh lheueh Suboh ngon Asar. Nyang meunoe lheueh Suboh ngon Maghrib, nyoe 'oh lheueh Suboh ngon Asar sagai. Itu alladzina amanu tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah limong goe, nyan Allah, Allah limong goe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lhée goe. Nyan baru selesai tôb ngon Fatihah. Nyoe wirid sidroe. Atau meunyoe ramai lam dayah jeuet cit geupraktek lagée nyang ka geupraktek di Tarim. Arti terakhir tôb meunyoe tarekat nyoe tôb ngon Fatihah. Pakon penting Fatihah? Karena untuk mendapat sir dan sebagai pengikat antara tanyoe ngon masyayikh-masyayikh nyang susun wirid nyoe melalui Fatihah. Keu soe neufatihah? Pertama keu Rasul, keu al dan sahabat, nyang keudua keu Imam Muhajir. Pakon peureulée tabaca Fatihah keu Imam Muhajir? Karena ubena habaib nyang na di Nusantara dan di Aceh, mamandum datang dari Yaman kebanyakan. Dan keturunan Nabi yang pertama kali hijrah u Yaman, yaitu Imam Ahmad bin Isa. Pakon nyang hijrah, awai nyang tinggai di Basarah. Karena di Basarah terjadi fitnah yang luar biasa, dituduh habaib nyoe Syiah dan na dipoh maté, dipeuhaleue darah, sehingga Imam Ahmad bin Isa nyoe datang isyarah daripada Rasul geuyue hijrah u Hadramaut. Ha, trok u Hadramaut, nyang keu dari gobnyan lahé keturunan-keturunan lagée Fakih Mukaddam sampai Wali Songo sampai ubena nyang ba-ba ajaran keunoe le dari keturunan gobnyan. Maka lam tarekat Khulasah Madat nyoe, lheueh Fatihah kepada Rasul, sahabat dan al, na Fatihah kepada Imam Muhajir. Ada yang kedua, Fatihah kepada Fakih Mukaddam selanjut jih. Ada yang kepada Sahib Ratib Al-Attas dan Sahib Ratib Al-Haddad, dan kepada Habib Umar yang terakhir, dan yang lain keu gurée-gurée droeneuh nyang neuniet. Dan terakhir Al-Fatihah juga deh. Ha, nyan Fatihah bék sagai neutinggai beuna. Ka selesai, nyan wirid rutin setiap lheueh sembahyang. Kemudian adapun wirid yang lain, nyang neulop ju keu nyan bék uteut, ha, nyoe zikir khusus lheueh sembahyang suboh. Nyoe makna jih watée ka abéh wirid bunoe, ka abéh wirid bunoe, meunyoe khusus suboh beungoh ibaca wirid nyoe. Pakon meunyoe suboh le that wirid? Karena na hadis neupeugah Nabi, "Man shallal fajra" atau "Man shallal ghadata", na padum boh riwayat, ureuëng nyang sembahyang suboh lam keadaan berjamaah, "summa qa'ada yadhkurunallah", kemudian lheueh sembahyang iduek, iberzikir kepada Allah, "hatta tatlu'asy syamsu", sampai teubiet mata uroe. Nyoe po nam lé teubiet mata uroe, duek sampai teubiet mata uroe, po 6.30 lah baru teubiet. Watée ka teubiet mata uroe, "summa yusalli raka'ataini", sembahyang dua rakaat, syarat nyan. Hanjeuet langsung bubar, sembahyang dua rakaat. Peue sembahyang isyraq. Atau meukai tamong watée duha, duha. Nyan kanat lahu kahajjatin wa umratin tammah, tammah, tammah. Sama lagée pahala haji dan umrah sekaligus, sempurna, sempurna, sempurna. Lhée goe neuulang Nabi. Jadi, nyan salah saboh cara untuk memperbanyak amal tanyoe. Uroe nyoe tanyoe jak umrah hanjeuet. Hana jiteurimong, hana jibi tamong keudéh. Tapi pahala umrah meurumpok walau tanyoe nyoe sampoe nit. Cara jih nyang keuh, sembahyang suboh berjamaah, duek meuzikir sampai teubiet mata uroe, watée ka teubiet mata uroe baru sembahyang. Nyan nyang geubi pahala lagée haji dan umrah tammah, tammah, tammah. Ha, maka lam Khulasah Madat, wirid beungoh suboh panyang, beda ngon wirid watée laén. Baca nyang geutuléh inoe. Sampai terakhir, baca ayat surah Ikhlas 11 goe. Alai qul a'udzu birabbil falaq, alai qul a'udzu birabbin nas, alai baru Fatihah. Pakon geuyue surah Ikhlas 11 goe? Karena na geupeugah lam hadis-hadis, Barangkasoe baca surah Ikhlas 11 goe, nyan sama lagée keududukan baca Yasin sigoe. Ha, tanyoe han saé tabaca Yasin, tapi meureumpok pahala lagée tabaca Yasin. Baca Qul huwallahu ahad 11 goe, nyan sabe pahala lagée tabaca Yasin. Maka inoe baca Qul hu nyan 11 goe. Nyan habéh nyan baca wirid Syekh Abu Bakar bin Salim. Wirid Syekh Abu Bakar bin Salim na bak halaman, neulop ju likot, bak halaman 30. 30. 26, ha, halaman 26, 36 dah. Ha, agak dulu mata. 26. 36, ha, bak halaman 36. Wirid Syekh Abu Bakar bin Salim. Habéh nyan baru baca Wirdul Latif. Ha, nyan Wirdul Latif lôn peugah. Wirdul Latif nyoe le that-that fadilah. Wirdul Latif wirid jih meunyoe hana salah sekitar 33 atau 34 boh. Nyang wirid nyan mamandum na dalam hadih lé Nabi geuyue baca beungoh ngon seupôt. Geukumpolkan lé Imam Haddad, geupeugét keu saboh urutan, saboh rateb. Geuboh nan rateb Wirdul Latif, pakon kheun Wirdul Latif, karena na Wirdul Kabir. Nyoe Wirdul Kabir leubeh panyang lom, beh watée sijeuem leubeh. Nyoe Wirdul Latif, nyoe ron barô neubaca, biasa beh watée 20 atau 25 minét. Nyoe ka seuring neubaca, paléng beh watée 16 atau 17 minét. Hana treb Wirdul Latif nyoe. Habéh neubaca Wirdul Latif, biasa nyang biasa ureuëng amal-amal, amalkan paléng teungoh 7 kureueng, ha, ka seuleusai Wirdul Latif. Lam Wirdul Latif nyoe, neuikot ju lagée inoe, Qul huwallahu ahad lhée goe, Qul a'udzu birabbil falaq lhée goe, Qul a'udzu birabbin nas lhée goe. Enteuk watée trok bak ayat, "Lau anzalna hadzal Qur'an," nyang na bak surat Asy-Syarh ayat 21, sampai "Wa huwal azizul hakim," ayat 24 surat Al-Hasyr. Ayat 21 ingat sampai ayat 24. Nyan geusunatkan peuduek jaroe teuh ulée. Mungkin meunan kalon para habaib bak YouTube, watée geubaca nyan geupeuduek jaroe teuh ulée, nyan na fadilah jih. Dari hadis riwayat Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud watée saat geubaca surat Hasyr ayat 21 sampai 24, geuyue peurintah lé Nabi, geuyue leutakkan jaroe ateueh ubon-ubon. Fadilah jih supaya Allah geuangkat ubena peunyakét, terutama peunyakét nyang berhubungan deungon ulée. Peunyakét nyang berhubungan deungon ulée teumasok saraf, peunyakét sakét ulée, atau susah, atau meuawoe lah basa ureuëng dayah, ha, mandum gadôh, insya Allah. Arti taneubaca "Lau anzalna" peuduek jaroe teuh ulée, ha, "Lau anzalna hadzal Qur'an" sampai trok "Wa huwal azizul hakim." Nyan baru pinah. Dan "Salamun ala Nuhin fil alamin" nyang sampai seuleusai ju Wirdul Latif. Kemudian meunyoe droeneuh tem leubeh afdal geutamah Yasin sigoe trok habéh Wirdul Latif. Nyang gét inoe mantong. Poh padum? Nyoe poh padum ka lheueh? Ban na peutanyaan sana. Ya? Atau mana pun lôn peuhabéh nyoe sampai seumayang duha. Biotit. Ah, sempurna ju. Nyang ka habéh, habéh Wirdul Latif baca surat Yasin. Meunyoe hana, hana peue cit nan, kon saboh keuwajiban. Meunyoe di Tarim karena geubaca Wirdul Latif nyoe bersamaan, ureuëng nyan geubaca Wirdul Latif karena ka jeuet geuhafai, sambil salaman geubaca. Nyan jeuet tanyong bak Teungku Hasanun deuet. Jadi, Habib Umar nyan lam ruang musalla Darul Mustafa, habéh geuwirid nyang na likot bunoe, nyan geubeudôh ju sambil salaman baca Wirdul Latif. Habéh saboh musalla, saboh meuseujid ureuëng salaman, ka habéh Wirdul Latif. Jadi hana tafai, payah tamé nyoe deuet, nyoe salah saman, salah-salah. Tuwoe tawét ka uyueb deuet keudeh. Ha? Sira tabaca nyoe tajak. Jadi, meunyoe lôn kalon hana baca Yasin lé ureuëng nyang sambung ngon beuet. Jadi habéh Wirdul Latif geubaca kitab beuet. Ha, meunyoe sambung ngon Yasin jeuet. Ha. Nyang ka habéh doa-doa nyoe, kemudian inoe na cit wirid sakran. Wirid sakran nyoe wirid untuk pageue tuboh. Nyan na bak lumboi 74. Wirid Imam Abu Bakar bin Abdurrahman As-Saggaf atau biasa terkenal dengan wirid sakran. Cara baca wirid sakran, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni itattu bidarbillah, tuluhu masya Allah, qubluhu la ilaha illallah, babuhu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saqfuhu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ukeue nyan keunan meutuléh surôn-surôn. Ha, Bismillahirrahmanirrahim, baca Fatihah sampai habéh. Ini baca Ar-Rahmanirrahim, ilah Al-Fatihah, meunan. Ar-Rahmanirrahim sampai habéh. lheueh waladdallin bak surôn-surôn, nyan surôn-surôn makna jih pageue-pageue pageue. Nyang biasa ureueng nyan teubaca geuisyarah, meunoe geuisyarah. Pageue, pageue, pageue. Pih ramé ngon pageue-pageue. Surôn, surôn, surôn. Peue faedah jih? Nyan untuk tafaul supaya Allah geulindungi tuboh. Nyan malam nyang ureueng peubuet. Peugah lé Abaik, nyoe wirid satran meunyoe sigoe tabaca lagèe ibarat ureueng na tikieng sajan lam keuieng. Dua goe tabaca lagèe ibarat ureueng teugeujak tikieng keu lam keuieng, rincong dalam keu lam keuieng, ka geupeugah meunoe beutôi. Meunyoe lagèe nyoe tajak, tasue tikieng hai jih beutôi. Nyang meunan gambaran jih tabaca wirid satran, dua goe tabaca. Dan habéh wirid satran nanti biasa hana trok 3 minit juga, 2 minit. Habéh, nyan wirid Imam Nawawi nyang teubacut tabaca. Nyan Nawawi nyan baca sampai habéh, sampai trok keunoe bak lumbôi 86, seumayang duha. Seumayang duha, habéh seumayang duha, meunyoe lam Quran Ramadan nyoe na doa nyang beubeda lagèe lam Majmu' Syarif. Lam Majmu' Syarif, Allahumma inna duha duhauka, inoe na panyang bacut, Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Ya Allah, ya Wahid, ya Ahad, ya Wajid, ya Jawad, infa'na minka bi naf'atil khair, nyang lhèe goe. Nyan trok ngon fi kulli lahzatin abada, adada khalqi, ridha nafsi, zinata arsy, midada kalimati. Nyan summa yaqul wa huwa rafi' yadayh. Nyan ikheun ibeuet jaroe, meunoe cara ibeuet jaroe. Ya Basit. Nyan 10 goe, ya Basit, ya Basit, ya Basit, 10 goe. Habéh ya Basit 10 goe, nyan jaroe nyang tabeuet manyét digabong. Ha. Ubsut alainal khaira wa rizqa, wa waffiqna li isabati sawab wal haq. Peue fadilah jih? Teuhôi Allah ya Basit, geubeuet jaroe manyét. Hana teuka meudoa, peugah meunoe, di tabi rahmat, geupeudeh rahmat lagèe tanyoe drop. Drop barang kapu nyang rhot dari langèt, ha. Nyan tarekat keu cara amal. Oh, na salah, oh, nyang biasa kuliah nyan lagèe nyan. Jadi, geukheun ya Basit, ha. Dan di umat yang berjero ya Basit, manyang, manyang dulu. Tapi meunoe. Ini nak boleh, rafi' yadaihi, summa yadummuhuma. Meunoe geubeuet jaroe manyang, na yadummu, geugabong dua jaroe nyang leumbot meunoe. Nyan cara baca doa di sembahyang duha. Nyan baru doa, inna duha duhauka. Nyan ka beureh. Baru jak Allah Alhamdulillah di kita. Nyan baru habéh wirid, cuma. Adapun ratib Imam Haddad nyan baca malam. Salah satu fadilah jih geubri maté lam keadaan husnul khatimah dan dipermudah segala urusan dan terlindungi pada bahaya. Nyan juga ratib Haddad. Dan rasa adil buat manun di biasa yang wirid-wirid nyoe karena agaknya lebih. Untuk kelanjutan jih geuarahkan lé nyan keu pajan-pajan, nyan hana phon, nyan. Nyoe, lôn ijazah mantong ilèe, karena seubeuna jih deungon memiliki khulasah madan nyoe, ureueng droen ka na ijazah ammah tu, ijazah umum daripada penulis Habib Umar. Dan wirid inoe kon ata Habib Umar tuléh, Habib Umar geususun saja. Nyang po wirid nyoe, nyan tu lagèe lôn cerita bunoe. Na ata Imam Haddad, na ata Faqih Muqaddam, na ata aulia-aulia tadi mawai lah, para zuriat Rasul. Tapi, Habib Umar cuma kumpulkan lam saboh buku wirid yang berjudul Khulasah Al-Madad. Jadi, deungon droen memiliki nyoe, droen ka na ijazah secara umum. Man nyang lôn ijazah ilôn, lôn hubung droen ngon gobnyan saja. Karena lôn ba lôn teurimong langsung ijazah di gobnyan, di droen hana meurumpok, di lôn sebagai penghubung atau agen. Lôn hubung droen ngon gobnyan, nanti lagèe gobnyan nyang ka geuijazah ubena wirid-wirid nyang dalam Khulasah Madan nyoe keu lôn, lôn sah lôn bri ijazah keu droen, lôn ijazah keu droen ubena wirid nyang dalam kitab Khulasah Madan. Beutôi kamoe teurimong ijazah. Nyan lôn peugah beutôi lom. Nyoe kana doa nyoe, nyoe kana Khulasah Madan nyoe jipeuék dan ék beuet tapi. Karena inoe na doa bak terakhir, doa khitam majalis wa durus, doa penutup majelis dan belajar. Meunyoe di Hadramaut, para habaib, ureueng nyan, jinonton dari YouTube, watèe berakhir acara beuet atau acara pengajian, acara zikir, baca doa bersama, na doa penutup majlis dan belajar. Mulai doa jih bak, "Ya Rabbana anfa'na bima 'allamtana." Cara baca na dua versi lôn kalon, nyang jan dibaca dari awai, Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Nyan baca bak ya Rabbana ta'arafna. Ya Rabbana ta'arafna. Icok dari awai jeuet baca ya Rabbana ta'arafna sampai habéh jeuet, terserah droe. Nah, lagèe di Mudi, sebahagian ureueng nyoe. Komplek Putri ka beulaku lah, Komplek Putra sebahagian ka beuramal di watèe tôb beuet. Sekali ngon seulaweuet-seulaweuet lagèe trok biasa nyan, baca doa nyoe, baca sama-sama. Di nyoe trok tapraktek, baca bak Minggu Ikbar, bak ya Rabbana ta'arafna. Meunyoe nyang kana neusimak, nyang hana ka tu, amin-amin dalam hati. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات. واغفر لوالدينا رب ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Menyampaikan menjadi pelajaran bagi kamu sendiri dan kepada seluruh adik-adik santri. Mudah-mudahan dilakée bak Allah, ulôn mandum istiqamah. Lakée bak Allah, اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, bék lé neupeusisat até kamoe sesudah Droe neubri peutunjok. Nyoe ka geubri peutunjok lé Allah, droe lam keubaikan, droe lam gét, lakée bak Allah geubri istiqamah. اللهم ثبت، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وطاعتك. Nyang sering sibaca doa. Ya Allah, nyang membolak-balikkan até, tetapkan, kokohkan até lôn ateueh agama dan ateueh ketaatan lôn. Mudah-mudahan nyang mandum geubri istiqamah dalam amal kebaikan dan